Pavel Marin, seda, mida võtma tulite selle täna kätte, saite 3-0 võit, 3 punkti see ilmselt Tallinna tänast mängu see kõige tähtsam asi. Ja kindlasti 3 punkti kõige tähtsam asi, aga mängu kohta võiksime nii palju öelda, et mul oli selline tunne, et me läksime selle Pärnu mängutempoga kaasa, et ei olnud nii palju neid teravaid momente ja oli kuidagi uimane see kogu liikumine meil siin väljakul. Tundus ka, et kuidagi mängisite sellise, noh, ütleme teise käigu pealt natukene, võibolla mingil hetkel lükkasite kolmanda, on see selle tiheda mängugraafiku süü või sa tunned, et oleksite ikkagi sellest hoolimata pidanud lööma veel ja ajama selle mängu natukene tempokamaks? Ma arvan kindlasti, et oleks pidanud mängu palju tempokamaks ajama. Ei usu, et see on väsimus ja füüsiline on meil hea, aga paraku nii on vahest mentaalselt vaimselt sa lihtsalt ei suudagi nagu oma mängu mängida ja lähed kaasa selle uimasusega ja teiste mänguga. Täna mul nagu oli selline tunne, et täna just seda me tegime. Et ei olnud see nagu nii kindel mängupilt meie poolt. Kas see on teil mingi püsivam probleem natukene? Just vaatasin, et tegelikult enne tänast 24. Viimasest võimalikust punktist olite 12 võtnud. Muidugi seal jäi ka neid raskeid mänge sisse, aga sinna jäi ka näiteks Viljandi tulevikuga mäng. On see mingi selline tõsisem asi, millega tuleb rohkem töötada? No, eks ma arvan, et kõikidel võistkondadel juhtub sellised mänge, nagu ka täna oli. Aga ma ei usu, et see tõsisem probleem on. Viljandis oli teine mäng absoluutselt. Täna oli ka üldse ei ole sarnased mängud täna ja Viljandi oma. Seal me jäime taha ja siin me juhtisime kogu aeg ja kõik oli nii-öelda kontrolli all, aga jah, et ei suutnud täna seda järgmist käiku sisse lülitada. No sa ise tulid poolal vahetusest, olid aktiivne, kui palju sind ennast praegu sisimas närib see, et sa siin noh, võitled põhikoosseisu nimel, sa ei ole kogu aeg seal algkoosseisus? Eks ma praegu tunnen, et mul on vorm hea ja kui ei saa siin mängida, siis mängin duublis, pole midagi teha. Et ka täna ma arvan näitasin, et teravust on, kõike on, aga vaimselt ise ka tundsin, et endast ei annud, nii-öelda ei suutnud kõik välja panna, nagu ka terve võistkond. Aga kindlasti mängida tahaks, aga see on juba peatreeneri otsus, et keda ta paneb mängu, keda ta ei pane mängu. Nii et võitled edasi, ega midagi on vaja Kalju ja Flora kinni püüda. Jah, kindlasti. Mänge on veel palju ees ja kõik on võimalik endiselt. Aitäh sulle, Jõuda!